Patalo fatalo Samoa Entertainment TV le nei foi stofi ma na tamua. Au smail fafonga. Na mawalunga le nganga fa aftai el tai le malo o le fionga le pale mia le fionga fia me na o mi mata afa. Ile au fai te talo lo tato tunu. Ile lato ngadwenga o fai nei mo Samoa. Pe foi ona sauni ai le tato tunu atoa ma so se Samoa ile lalangi atoa. Mola na vaya so ana pongi fa al sanga masani ai. E te talalo ia i le sauni ngā lotu whaapitoa le mau te talo le malo le maungo vaya i le aso sa asau nei. Le paia o taitai o e kālesia ma le au whai ngā luenga tutofi e le atua i Samoa nei ma atunu e mamau. E le mawai le anganga whaafitai i lo outou whaiva o le te talo mosi o tātou atunu. E ui ina soua le tātou savalinga o te tauwhi. O lo o tau tuli vai i lumo le atua. O lo o to afi le mu wai le atunu. A wai le se poto. E le ai lava se malosi. Na te mawhaia o na lave i ti ngā. Mani totu ngā o ngaunga. Ua nao le atua lava. O le ala lea. O le whaawa upea. O le whatawa ina e le malo. O le vai aso te talo ma ana pongi i le atunu atoa. E ngā lulu e whatasi ai ma le whono awao e kālesia so whatasi. Tātou te au whatasi ai e mamoli tālu sanga ma ana pongi i lumo le atu. Ina ia pui pui si o tātou atunu i ona aolofa. Ua atofa ina ai le aso sa valu o Januari e whaamawina ai le vai aso te talo ma ana pongi i le atunu. Se i o atu le aso whareiles fulutolu o Januari. Lua felus futolo. Samoa ia tai pea le atua lo o tau soifua lau le lei ma sa mātou wola i le nei tau sanga fau. E ala ilo nā lofa tu noa ofo fongia ma lona file mu. O le vai aso ana pongi na whanau mai ai le whale tatalo i le maunga vaya. I le vai tau o whai ngā malo o tunai. O se tō whana e tai o mawaya tu. Lea taimi o whaasifonga i le atua. Mo le saunga le mua Samoa mai vai tau o matangi ma wha. Ai o le malanga o savalia o le tausanga fau. O le ana popongi o se tu ai o se anga wha kerisiana o taltanuin e ma abe iai wha tuatuanga o tangata Samoa uma. Ma moli mawina ai le saunga le mua mai o Samoa i le tele o wha sa foli. E ono a fia ilu tātua tunu u le fia tausanga o mawai. Pei tai, ua wha awau mai ai pea le neianga i whanua. E le taita inga le whainga malo le fas. O le whaatuatua i le atua Samoa watasi. Ai o le sa asau nei, e amatalo i ai fo i le asau ninga o le whamawina o le anapongi mo le vai aso matoi te talai i le aso wharaile. Inisi o tala toi tuli loa wo wha ai loa wha alawa i tele mai nei al mtanga ringo leo le mai ai o le lato suenga. Le ana whai e le amtanga o le vai aso, le wha alawa wha ina maliwa i se tamai whasu fitu tau sanga al matua. O le tasile na o maliu na amatai tau sanga fau. Ai o le suenga leo, wa moli ai nei le li ilua tasi tau sanga. O lo masalo mia le fasio tangata wha moina. Fasio ti tangata pa iwalea. O le wha o manua tu ngā. O le wha o manua i le tino ma le wha o lima. O tau fia i lalo o le vainga leo lea li ilua tasi tau sanga. Le whalpui tanu malala mo leisi tolu vai aso. E tali ai le aso tolu sfulu o le masinal nei. E tula ia i lumo le whaamsinunga e tali i o na mōlianga. I le amata ai o na ngā solosolo le mu au whai ngā ruenga company ma whaala poptonga tū ma oti i o lato ofisa mo ngā ruenga amata o nei fo i tausanga lua olua tonu. Ai o mata ngā ruenga le malo mo le toi fo i atu i ngā ruenga masani ai le vai sa fong. Ai o se amata ngā whaasiri malosi mo tangata umol tātou tunu. Le si ufofonga ai o le whaaleo o le whaafetai a le fionga le palemia, e le i whaapito au ngā wha i se tasi pe se toa lua, ai o le tunu atoa, e pe ona ia whaataua i lana sauna ngā whaafetai, le anganga o le whaamaoni ma le alofa. O le anganga whaafetai e mamoli atu i le paia o Samoa. E afua mai le pule mamalu o ali i mawhai pule mai tūtino uma o whainganu. O te whaafetai atu i lo o tau whatu ainga tausi.
Malo o tau taitainga mangaluenga uma, e va alua man tātou malo. Mō le ati na manuia o le atunu. O te whaafetaia, le sao o tātou paanga mai fafu. Ua ono se furu tausanga o furu lau whaatasi pēa Samoa maana paanga mai fafu. Whaafetai mō le lātou sao tāua isi o tātou atunu. O te whaafetai atu, i le au whainga ruenga le malo, i ona i tūtino ese. Whaapea kampani, ma whaalapu tonga tuma o ti uma, i le atunu. Whaafetai tele, le ngā lulue, ma le whaitaulanga mō Samoa. O otou wa o oina i poto ma tō mai ese, o tā leni ma mea alofa a wā si o tātou atunu. O le tatalo, awane i mawaele la mepa o le whaamaoni ma le alofa, ma ia tupu tele lo o tau loto tele, e tali lo o tau wala awina, e tautua si o tātou atunu. Ia sanga whaamanuia le atua i o tau whaiva. Le fionga palemia, fia me na o mimta afa i lanu whaaftai whaaptoa mō le tātou tunu umlanu whai ngā malo. Ai o le so le o te liwa i le vaenga mulimuli o le pūlenga ma le auta alo le toa Samoa. E au fia i le li whaia onga malona ainga, ua vea i nei o se matai Samoa. I le tātou whatal noanga na ia sauno o se mitanga mō ia malona ainga, le amana ia a Samoa e ala i le avea o ia, matangata i le si o manga o le tātou tunu. Na whae e atu ia i le suafa maa walunga o le maua pule mai sa fotu la whai. Wa mai a fo na whae e atu le suafa pesta tamalangi mai le fiu anga o sa fotu. I le kapeteni o le toa Samoa, le sunga Junior Paulo. Ai o le suafa matai o Loipola mai le fiu anga fatausi sa fotu la whai i le li alo o Kelma Tulilangi. Wa wha solo lava ina wala lata Samoa e lua i la mea whai, ma le atina ina o tangata o aina ina tumotu o Samoa na lua. E peon tau la mua i tai o Soneil Palemia o Samoa tuto tasi, ma Amerika Samoa lona kovana. Peon au mai ai neil wha maoninga o le toe usui ai, o le la fono le ato o Samoa, i le masino aperila o le tausanga nei. Ia whetau i le lei, ma le taimi o le sisi ngā fua tutu i la mamanua, e wha ailonga ai lona se lau luas futolu tausanga, talu ona i lalo le pulenga al malo meleke, po le United States o Amerika. Mai le soyo le teopolensia i Amerika Samoa le sunga toyeda whenga i Malii. Ua wha maoni ane ai le whailautusi mta uptau Samoa, tau ese va asu nia le lua, i le fono ale kapeneta i le vai o sonei. O le atoa Samoa taluai nei sa wha umama i pia i le tolu masina taluai a o kitopa. Sa wha talanoa i tai o Samoa mta upu pe o swinga o le tau, wha tawa inga la fonga tongi sa a fiaina o pasese i Amerika Samoa, pui ngol toa oi wha vau malo. Mta upu tau whamlanga inga mata longa wha vau malo e lua. O le umane o le nā fono na malili ai i le tā ua o le una ia o wha tau inga le vau Samoa e lua. Ma le wha malo si aui o loa wha tau atu ma o loa ngaosi i le vau atu nu e lua. Ma ia langlango ina le wha atu puina o le tamau a inga wha loto i whale o Samoa e lua. E mana o mia foi o na whaiani wha alinga po trade shows e una ia atili ai fe whaatawa inga i le vā o tātou tangata Samoa lava ia. Isa sa e masisifo. Ma awa noa e whaalau tele atuai pisinisi mai Samoa i Amerika Samoa peitai. Wa iyo ina e Samoa e lua le tā ua le atina ina o pisinisi tau tūlisi o se vaenga o mea whaaleia mai a fianga o COVID-19 furiva. Sao noa ai tau ese le taimi o le fono al kapeneta o le whainga maloa Amerika Samoa ua atofa le aso sutolu ma le sfulfao a pelila mo le atoa o Samoa e feilo iai o fitaui ma sa sao le sisi ngā fua e mapu atu iai usu ngā fono umi o le nā taimi. Lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo i strofi whaupoponga i le aso atai au le alofa o le atua e whasau i fua ia.